Morisien, Morisienn, bonswar. Parti Malin pe dir, tou bann sekter gouvernmantal ki gagn duty free dan listwar Lil Moris. Parti Malin pe fer enn apel, pe fer enn apel tou bann pandit, maulana, aya, mon per, zot bizin gagn duty free. Se zot ki pros avek Lekreater, ki lans bann mesaz tre inportan gramatin pou lepep dan listwar Lil Moris. Parti Malin pe dir, erbisid pou tou bann planter bizin bese dan listwar Lil Moris. Parti Malin pe dir, frod, koripsion, tou bann dosie konserne bizin leve dan Lil Moris. Parti Malin pe dir, Why Dot Chankay, ki bann dimoun ki finn met kas dan Why Dot Chankay, ki legouvernman okouran tre bien ki pa ti ena okenn permi, ki zordi zot larzan inn bloke dan Chankay e Why Dot, sa enn dosie tre inportan, bizin leve dan listwar Lil Moris. Parti Malin pe dir aircon, vantilater, tou bann prodwi menazer, kouyer, fourset, pla, tax bizin anleve dan listwar Lil Moris. Deklarasion loto, Parti Malin pe dir, 3 zan, li kout ke 4500 roupi. Kat-kat pou 3 zan, li kout selman 15 000 roupi. Parti Malin pe dir, tou bann kes lapolis, bann tipti kes ki bann dimoun gagne, bizin pas sa bann kes la mwins ki 6 mwa dan lakour. Sa se enn program ki Parti Malin pe dir dan listwar Lil Moris. Morisien, Morisienn, zot tou kone ki ena Reyone, Reyonez dan La Reyon. Enn Reyone, Reyonez gagn 27 000 roupi lokasion somer dan La Reyon. Parti Malin pe presize ki sa, tou nou bann somer dan listwar Moris inn neglize par tou bann politisien dan Lasanble. Parti Malin pe dir, nou bizin rekonpans tou bann somer, tou bann etidian, etidiant, kouma zot gagn 18 an, donn zot enn alokasion de somer de 4500 roupi par mwa. Sa se Premie Minis Parti Malin ki pe presiz so bann parol tre inportan dan listwar Lil Moris. Parti Malin pe dir, ena 1 300 000 pep dan listwar Lil Moris. Nou ena anviron 12 000 a 13 000 polisie, polisier ki pe sekirit Lil Moris. Parti Malin pe dir ki li pa aksepte sa sif dafer de polis, bann polisie la. 12 000 a 13 000, bizin ogmant stasion de polis e bizin ogmant lafors lapolis, met 10 000 polisie, polisier pou kapav sekirit Lil Moris. Parti Malin pe dir, kes Lamikal, komiser de polis okouran tre bien. Li dir li pa dakor avek sa zizman la. Ka se bann inosan ki pe dormi dan prizon, Parti Malin pe dir. Parti Malin pe dir, detournman fon ena dan labank MCB. Dan labank MCB, ena enn frer ki finn mor dan kof. Ziska zordi, personn pa'nn lev sa kes la. Dan Barclays Bank, nou ena bann gro, gro detournman fon. Dan State Bank, ena bann gro, gro fon ki finn sirkile. Sakosien, Sakosienn ki finn perdi zot lil natal, Angle, ki pa propriyeter, ki pe met an lokasion avek gouvernman amerikin. Bizin ena lazistis, Angle bizin retourn sa bann kas la avek gouvernman Moris pou nou kapav partaz tou nou bann frer Sakosien e Sakosienn, Parti Malin pe dir. Parti Malin pe dir. Parti Malin pe dir, le meteo, pli toransiel, ki ena 10 dimoun ki finn perdi lavi kan inn aranz sime, eski inn rod arsitek kari poule ki finn aranz konstrir sime dan kapital de Port-Louis? Pena personn ki finn dedomaz sa bann frer la. Parti Malin pe dir, laresortir, bizin rod sa bann fami la, dedomaz zot 10 000 roupi, non, eskiz mwa. Bizin dedomaz zot 2 milion de roupi par tet. E nou bizin gagn meteorolozis ki ena enn sertifika meteorolozis. Bizin enn sertifika dan latmosfer pou fer le meteorolozis. Parti Malin pe dir ki bizin donn lozman an kado. Sell by levy bizin kontrole. Politisien bizin gagn zournal, radio, TV espesial dan eleksion. Se enn zafer tre inportan, seki zot ena pou koze, kom de kote lalwa, zot, nou kapav koz tou seki nou ena pou koze. Parti Malin remersie tou bann sitwayin morisien e morisienn pou tout lakooperasion sa 12em eleksion ki mo pe fer la. Se enn gran viktwar ki mo pe fer dan lasirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses, Triolet e tou bann sirkonskripsion. Nou bizin sanzman.